Abantu bashatu nibo baareebukaho eriizooba okwehandiikisa aha ntebe y'obuny'ishengyero omuri Ibanda barikwegaita ahari abo abeehandiikiise nyimwebazyo. Akaruru aka ku turaakateere nkarabaho, ninza kusayininga memorandum nze omu kibiina ekya NRM. Mwoshire nimugamba bingi, akaruru niingira obundi kabaire kaabatabukaho. Ngiire kuza kweshanga twayeshanga ngu Ibanda na munonga ku tukuza kuza aha rurengo rwa ihanga ryona aha floor ya Paramenti tweshanga ngu eiraka ry'abanyibanda rikabura. Obwebembezi bwa Ibanda Municipality bubaire butari burungi. Eky'okubanza omwebembezi waitu atwireho nyowe nk'omuntu kwiha namuteerera akaruuru tinkagakaga kumureeba nikimanyisa ngu availability yeye omu bantu omu constituency tebaire nungi. Abantu 13 boona hamwe nibo baahandiikwa. We have been blessed that they have been going on well since we started, as I've said, since third. Nominations have been going on well at all levels. Omugandi, abantu ikumi nibo beehandiikiise omu biro bibiri by'okuhandiika abeetsimbire aha ntebe y'obuny'ishengyero omuri Kagadi disiturikiti. Omuntu omwebembezi ayatwire abaana abarengire omuri rukaaga kusomera busha ahabw'amaani ge aha yunivasite n'obunaasi kandi ekyo nakikozire ninza kukyongyeramu amaani. Ekindi abantu beitu ba Kagadi niinyenda kurwanisa corruption erikusangibwa omuri Kagadi. Okuguza emirimo aha disiturikiti ya Kagadi nyowe ninza kukiteekaho amaani. Amataka kiiba amataka nitwiba amataka amataka nigiibwa ahabw'okuba ngu abantu baitu tibaine capacity ninga obushoboshoborozi bw'okuza kuteeza ebyapa ya so ebyapa nitwenda nyowe gavumenti niinyenda gavumenti etandike eije eyongyere esente ereete abapunta babaase kusaveyinga buri itaka ryona buri muntu atunge ekyapa mu ngaro. Buri muntu gavumenti emuheereze ekyapa n'obu wooba oine akapoloti kaawe ka fuuti 30 mpaka obe n'ekyapa kandi kiri ekya busha kandi Bindagha nindaza kukikora. Manifesto yange teyahukene muno neya National Unity Platform habwokuba nka bulijo nkoku twize nitubagamba ebikuruma abana Uganda itwena nibyo bimu. Corruption enguzi particularly hanu omu Kagadi mukimanyire inywena mukimanyire kandi mwike nimukihuura emirimo yaitu hanu eba yakugura. Hati iwe Munabuyaga East akyali okwo okyali enyuma yaabo abakuteera akadingidi. Gashakwa Timothy Mushabe na Thomas Tumwebaze.